Team Masakbayan, sa pagbabalik ni Andrea sa buhay ni Carlo, muling nabuksan ang sugat ng nakaraan. May mga tanong na hindi nasagot. May pagmamahal na hindi tuluyang nawala. At may lihim na kayang sirain ang lahat. Ngayon, kailangan nilang pumili. Ipaglaban ang pag-ibig o piliin ang sarili. Self-love, sakit at katotohanan. Ito ang bagong yugto ng Team Masakbayan. Rachel, pakawanan na ko ma, kadang itinagpasulakan ka. Naamiris ko. Nga amin nga nararamid ko. Kat saan na husto. Nagbindutak itinagbalin na desisyon ko iti kalabas. Ti panang panaw ko kan ka. Aklo na ka nagbasula ka. Pinanunot ko ngamin. Asaan ta nagkalaysa. Isuan aramid ko ti kasjay. Ngam nakaamiris akon. Diyak amo no mapakawan nakpay. Ngam ikari ka. No ibagam anapakawan nakon. Kat mayat ka iti singasing ko nga agsinublianta. Ipanagnak ko kun ka. Tinapod mo pa nagbalbaliw ko. Promise. Sipod pa'y. Napakawan kan. Ay ayatan ka, Marvin. Amom dayta. Amumot no kasano ti panang ipatag ko kan ka. Ngam pasensya ka kuman. Anyat kayat mo asawan. Pasensya kan. Ngam saan akon nga umanugot iti kayat mo. Ay ayatan ka. Ngam di akon kayat ti makisinublan pa'y kan ka. Ay ayatan ka unay. Ngam saanen akas iti sigod ti panagtalak ko kan kay ta. Rachel. Inayat kan impatag kay tinapod no. Ngam naglablabas ka. Naamiris ko asaan asi ka ti lalaki amay kari iti panagayat ko. Oh, apay kasta ti lang ang mga imay dito'y balay. Nakaskas daaw. Itaman lang nga imay ka manan dito'y. Naggapuak di ayan da Rachel. Ha? Awanan. Urayan niya pa'y ti aramidak. Panagkunak. Awanan tinamnama. Anya? Naamiris ko. Amin abidlot ko. Ngam ni Rachel. Panagkunak. Di na kon mapakawan. Amom ngamin. Amin na panagayat, anos kan asi ti may sa babae, at pagpatinggaan na. Saan nga agnanayon dayta? Panunutan mo't ngamin. Amin ang nagbasbasulam idida kayo pay, ni Rachel latta ti agpakpakumbaba kada kayo adwa. Ngam nagpatinggamot tan adayta, gapumot laeng iti aramid mo. Ang amala, nulakit din na pudno ti panagbalbali mo, di ipakitam kan ipariknam kan kuana, bareng maayayumpay. Oh, apay akas tatilangam, Rachel. Nagunag ti pampanunutam Ay, pampanunutak ngamin ni Marvin, friend. Panagkunak, lukluk-kwak laang tibagik. Anyat kayat mo asawan. Pagbabawiyam, tinalpas, ana ibagam kan kuana? Kaslakastan kinapudno na. Aging gaita, ay ayatag pay laang ni Marvin. Saan nagbaliw ti panagayat ko kan kuan. Naibagak lang Ay dyan. na, Rachel. Husto laang dayjay nga inaramid mo. Di mo kunaan nga ibabawim. Lisa, No addaman na batbati a panagayat mo kan kuana, ipaay mulatan iti bagim. Lipat mo dayjay a lalaki. Awan tinasayat nga ipaay na kan ka idida kayo pay laeng. Siguro, pinanawan dya babae anang isukatan na kan ka. Iso nga imay manan, tapno padasan na ka. Numaag ka pay laeng para kan kuana. Ay, pasensya kan iti panagsasaok ha. Ngam, dayta tipod no. Ay, ayatem kit di ti bagim. Ipatag mo. Dayta ti kang runaan.
Ay namanang, gusto ka din day pa nagpampanunot mo. Ay, kas kala mariribukan iti kasta alangam. Amok ani Marvin ti makagapo no apay kasta ka. Gusto ko man. Nalpas nga roden ana ibagam ken kuana. Asaan nga iso ti lalaki ang maikari iti panagayat mo. Oh, di mo ko naan nga ibabawim. Day tangarot ti parikot ko ating ko. Kas lalukluk ko klaang ti bagik. Naibagak day takan ko na. Ngam kinapudno na. Ay ayatak pay laang nga aging gaita. Pangasim, lipata mon, manang. Inaramid na amin asaan arumbang aramidin na kan ka, idi da kayo pay laang. Ay, iso adyak pa dyan, asaan nan tumanin nga ulitan no bilang laang. Ading ko. Ag-move on ka nga minon. Addan tulata maam-am mom asaan akas kan kwa na iti ugali na. Basta una nga ayatan kan ipatag tibagim. In may gayam ni Marvin dito, naminsan nga aldaw manang. Ay katwan, imay nagpakpakaasi iti kaanakam nga agsinnoblanda ka no. Anya, akat, imanogot ni Rachel? Ay saanan Ay nasaya at no kasta. Kung naklakit din no nakisinubyan manen iti awanan bain alalaki. Ay naimbag nga rod, tanakapanuunutan di anak ko. Uwan nga rod, amok akas tao na iti panagayat na iti day di alalaki. Gam naimbag lakit din tas saan anak kisinubyanon? Ay kahit nakaamiris siguro Nasaya at no kasta. Nakasingsing po ti kaanak ka, tapno agayat iti babaero akas ken kuana. Oh, di na idumdumat ti kinaragsak mo, no awan ti pampanunutom asakit ti ulo. Saan aya, friend? Maragsakan makakita kan ka akasta ti langam. Naragsak ka. Si kakit di man. Tilamadmadlaw mo. Sigod mat anaragsakak Uy, saan anya? Saan asigod akasta ti langam? Wenno, addan sa bali nga inspirasyon mo. Ay, amangan kit dimat, no ilimlimad mo manan, anak kisinnoblyan ka iti dayjay ababairo. Ha? Ay, saan, friend? Diyak kayatan asublan ni Marvin. Kinapudno na, ininot kumatan ang maaklon ti amin. Asaan ada kami ti para iti tunggal maysa? Nasayaat may tanapanunot mo dayta. Husto ka iti kanayon mo nga ibaga kanyak, Lisa. Self-love ti kang runaan. Katuan, saan mo amarik na tinapudno a kinaragsak noon una akanayon ti panagayat mo iti sabali a tao. Tandaanam dayta, Rachel. Nay, nakapulos kamot anak ko. Rumwar kayo kade iti apo? Wala nang. Domingo ita, saan ka di? Mapan kami makimisa. Ay na, ay maragsakan akman am akang iti na ita. Idi nga men, gapo iti sobra apanangas asikasom kan ni Marvin. Nalipata mo dagiti bambanag. Ninanang mat. Busy aklaang idi. Isaadyak pa yan masangot ti mapan makimisa. Ala nga rod, kayon iti apo kog. Agan-anad kayo. Agyaman hak nanang. Maragsakan para iti kabsat mo, anak ko. Ha? Kas kumaita, napanunot nan ti mapan makimisa. Uwan nga rod nanang. Saan mo't asigod akas dyan ni Manang Rachel? Ay, sapay lako ma. Taag na nayo ng tikas jay nga aramidan na. Uwan nga rod nanang. Uray siya, madlaw ko mati panagayat na iti bagi na ita. Saan akas iti sikod, amalipatan na ti amin, para laang iti lalaki nga ay ayatan na. Husto ka, anak ko. Kahit sapay lako ma, tanalipatan nanday jay a Marvin. Uwan nga rod nanang. Isu ti makagapo, no ape ang nalipatan ni Manang Rachel nga ayatan ti bukod na abagi.
Gapo taimpaay na amin kan kuana. Ngam sinayang laang dayjay alalaki. Nasayaat man, tanapanunot mo nga ipasyar day ta anak mo, friend. One friend, nabayag mo tan asaan kami ang nagbanding nga agina. When gaputa amin ngamin nga oras mo kan atensyon mo kat adda idi kan ni Marvin. Ha? Iso ahos tula ang anagwin naswas kayon. Tapno maipamaysam ti oras mo iti anak mo. Kan, di tabagim. Wan nga rod friend, nariknak itan ang naidumdumagayam tiragsak amarikna. Nuunaan nga ayatan ti bagi, sakbay ti sabali at tao. Now you know. Ay, isong addan to man sumarunong nga ayatam. Saan mo ko mga ipaay amin a panagayat mo kan pamatag mo iti dayta a lalaki. Ay na friend, panagkunak, saanan adumtang pay dayta. Inaklon kon iti bagi, nga awan gasat ko no may papan kan ayat. Di mo maibaga dayta. Ti kunamkit di, nakarana ka laang kadagiti lalaki nga awan arapaap da iti biyag. Kan lalaki asaan da ama kontento iti kaayan ayat da, wano partners da. Ha? Ay, friend, adamat ni Rico. Idi pa'y laeng nga agayat ken ka. Iso na laeng, tan ni Marvin ti pinilim. Agpada da agwapo. Ang babairo mat dayjay a Marvin. May bangal daw yun, nana. Ha? Ay isi kamot gayam, Rico. Wala na. Imaya, tasarong karak ko man ni Rachel. Ha? No, okay lang kada kayo. Ay awan parikot kanyak, barok. Iso na laeng, taawan pa'y dya anak ko. Ha? Ay saan pa'y asimbangput ni Rachel? Nag-overtime siguro, iso nga awan pa'y. Okay lang, nana. Urayak latan, aginggat makasangpat. Hello, Donna. Hello, Manang. Rabiin ngam apay nga awan ka pa'y laang. Di ka pa'y lagawin? Ay na, pasensya kan ading ko. Adda ngamin napatag apag nami kinili sa agayam ko. Apay ka di, itaman pa yung imawag ka. Agawid kan, Manang. Ada sa nga ilim nga agur-uray kan ka dito balay. Nakababain. Itay pa'y nga urayan na ka. Anya? Bisita? Asino? Asino kumapay? Nasaan ating gwapo asuter mo, ni Rico? Anya? Itay pa'y nga adda dito balay. Ay, nakababain kan kwa na. Ang mga numatuukan ang mga uray kan ka. Ay na, ibagam kan kwa na. Baliwan ng tulaangan ti sumarungkar. Jak masangu, busy ak. Bye. Pasensya kan Manong Rico ha. Nga madamdamapay ka no asumangpot ni Manang ko. Ah? Busy ka no. Kat nakula na, abaliwam to ti sumarungkar. Kasta? Sige nga rodadin ko. Agawid ak nga rodan. Pasensya kan at talaga, Manong. Ayos lang nga din ko. Awan pa kadanagam. Urayak lat ako aging ga asumangpat. Ang mga nurabiin to unay. Pakibagam tungarad kun ko na ngay mayak, ha? Kan, pakibagam matan. Ako musta? Wan Manong, idanon ko daytakan ko na. Sana all, ada agur-uray. Sika talaga. Tilamanan ibagbagam. Siguro, no ni Rico ti inaklon mo idi. Nasayaat ko mati panagbiag mo ita. Anya? Si kantumat ngamin. Dayjay a Marvin ti pinilim. Ang babaero mo't gayam. Uray la agsusukot dagiti babay iti biag na. Ay, saan pa'y ama kontento iti partner na? Kanayon nga da reserba na. Ay, awanan bain na talaga. Ay na, nagadumanan nga ibagbagam, friend. Pudno mo ti ibagbagak Alawanan. Iso apang nga asim.
Di mon pabayagan ti panagdaton ni Rico ken ka. Amok nga isunti dawan mo. Hay, iti kanayon ko nga ibagakan ka sa anak pa'y aredi para iti day taabanag. Kan may sa, awan pa'y planok amaadaan iti boyfriend. Naragsakak iti biyag ko akas to'y laang. Ti anak ko, kan ti bagik ti pampanunutak. Kan priority. Sa bagay, talaga nga at the point mo. Ngam, saan kumamat nga agnanayon akas taa? Amok matkat ang naka-move on kan ni Marvin. Ngam awan dakas na, no ikam ti bagim iti sabali pa'y agundaway nga agayat. Basta ti kanayon alaglagi pam, unaem ti bagim nga ayaten kan ipatahag. Tilawag ti bulan ket nakasilsileng iti turod. Nem iti uneg ti maysa abasit abalay. Tisipnyat ti nakem ni Rachel ket kasla saan a mabaak. Adda isuna iti silid na. Nakatugaw iti pinyir ti Katrina. Nakatitig iti selpona asadiyay ket makita na ti ladawan ni Marvin. Manipud pay idi kalman. Dagiti sasaw ni Marvin ket kasla kanta a paulit-ulit amang ririribuk iti panunot na. Rachel, pakawanin akma, itad pasulak laing daydiyay. Basit asaw, nyem nagdakkel ti upeg na iti pusona. Narigat abigbigan, nyem adda paset ni Rachel, akayat na ti agsubli. Namiris na nga adda, dakkela risko iti biyang na. Ti risko, amabalin, ang nagkamali isuna iti desisyon na, apanawan, tilalaki at tinalikudan na. Adda kasta aliday amang rukas, iti kaunggan ni Rachel. Inasugna iti bagina. Nagbabawiyak ka din iti desisyon ko itay napalabas? Tikilaat apanaw ko ka, Marvin. Kit may sa kadi a kinamaad? Ti puso ni Rachel, kit kasladanom ang nagpasulak. Nalabes ti emosyon na. Ket uray isuna, ket mariribukan no asino pay ti pudno a Rachel nga adda iti sango ti kuryat. Pinampanunot na dagiti tattao ang nagkalay sa iti biyag na. Ni Marvin ket sanlaing amay sa alalaki, isuna ti ama ti anak na, isuna ti ina namayen na koma. Nim itay napan abulan, amin ang nararamid na ket nagbalin amay sa adakkel a parikot. Adaday ta a promise akan kanayon na ibagbaga ni Marvin, niyem kasla may salayang amadi akanta, apaulit-ulit, niyem awan mititonona. Si Podma, pagkawananak, kinuna ni Marvin iti maysa a text. Niyem ti salutsod, may karikadi ti maysa a tao, amang ulit-ulit leng iti maysa a biddut. Simbrek ti gagayem na, ani Donna ken Lisa. Nakitada ni Rachel a kasta ti itsura na. Ni Donna, kas may saan na tipker agayem, ket nangisaw adagus. Rachel, amom ka di ti madi anaramit mo. Sahan na ti panang panaw mo, ken Marvin ti biddut, no diket ti panagjoduam itan. Ngem ni Rachel ket kasla kulaoyaw, nakatitig laeng iti maysa asuli. Ay ayatek pay laeng isuna, Marvin. Uray no amok amay sa isuna a babaero. Ita, bayat ti panagdenggeg ni Rachel kadagiti balakad, na amiris na ati maysa a relasyon anapno iti nagpasulak, ket maysa a relasyon amadi ti daldalan na. Pagkawanan akma, dagita laeng ti sasao ni Marvin. Nye masino kadi ti agbakasi? Ni Marvin kadi. Wenno ti bagina, metlay nga kayat na, amalilawi tinamnama. Ni Rachel, ket maysa nga asawa na pay, nye maysa metababay anasken abumangon. Ti panagpakasi ni Marvin, ket kasla maysa a manipulative at ignay. Imay isunay ti balay, nagparintuming, kinkunkunana, ayating ka. Unay, ito'y panagtalik ko king ka, Rachel. Ngem ni Rachel,
Uray na sakit ti pusona, ket nakakita ti maysa a silnag. Marvin, inayat ka iti kinalinteg ken kinabudno. Nyem nang naglablabas ka, na amiris ko saan ka nga asikat ilalaki a may kari iti panagayat ko. Tibiyag ko ket saan na maysa a laro ano kayat mo ti agpakawan, ket nakasaganaak a mga watkeng ka. Adam met maysa a lalaki ni Rico. Isunaket maysa abaro a mangipagpakita iti nasayat a padas kan Rachel. Uray ni nanang ni Rachel ket mangkayat kan Rico. Barok, urayak agingga ti sumangpat ni Rachel. Kinuna ni Rico iti maysa agundaway bayat ti panakisaw na iti nanang ni Rachel. Ngem ni Rachel ket saan pay aredi. Amo na nga ada, Rico, amabalin a sumaruno. Ngem ti self-love, tinasken nga ununaen na. Ni Donna, sa diay kusina, ket makisarsarita iti kabsat ni Rachel. Amoga kasta unay ti panagayat na iti day di alalaking, kunana. Ti panagayat ni Rachel ken Marvin, ket maysa a nagsayam apadas, maysa a panagpasingked iti kinababaero ni Marvin. Siguro, pinanawan daya babay anang iso katan na kangka. Iso nga imaymanan tapno mapadasan na kalaing. Naguneg dagita asasao, kasla maysa a kutsilyo amang waak iti saem. Nammi Rachel, bayat ti panaglabas ti oras, ket mangrugrugi a makaawat. Naamiris ko, amin abidut ko. Ngem saan na akon a mapakawan ni Marvin. Gaputati amin a panagayat, at dapat inggana. Saan nga agnanayon ati maysa a babay ket aganos iti saem? Ti panagpakumbaba ket adda limitasyon na. Ti panagbaliw ket nasken amang rugi iti uneg. Oo, apayakas na dila nga Rachel. Saludsod ni Marvin iti maysa gundaway a nagkitada. Niem ni Rachel ket nakatibkiren. Pampanunotak ni Marvin, niem saanin nakasmaysa ka pareha. No di ket maysa leksyon. Luklukwak laeng ti bagik no agsubliak pay. Kinaputno na, uray adda pay laeng ti ayat, ti kinaputno ket masapul amang isuro iti desisyon. Ni Marvin ket maysa a lalaki, asan a may kari iti panagayat. Maysa a lalaki, at ibiyang niya ket napno iti reserba a babay. Imaymet ni Lisa amang suporta. Lipatem dayjay a lalaki, Rachel. Awan tinasayaat na ipay na kengka. Ayatem ket ti bagim. Dayta atem ti self-love ket nagbalin asanjigan ni Rachel. Naamiris na at ti kinapudno ket nabileg. Ti panagpakaasi ni Marvin ket awan met ti pudno apabasol iti bagina. No di ket may salaing a manipulative at tignay tapno adda manen pagsublian na. Ita, tinanang ni Rachel ket manyibagbagamet. Maragsakanak tanakita ka akasta, anak ko. Maragsakak a makita ka nga adda inspirasyon mon iti bagim. Ti pamilya ni Rachel ket maysa a dakkel a tulong. Nikabsat na ani Donna ket kunkunana. Naimbag ta saan mon a sinublian dayta a lalaki. Awan ti bain na, agpakaasi pay laing uray amom ti kinababayrona. Ti biag ni Rachel ket naggitituen iti maysa, abaro, adalan. Kas maysa, a single mother, ti prioridad na ket ti anak na. Priority ko, ti anak ko, ken ti bagik. Kinuna ni Rachel, bayat ti panakisarsarita na, iti gayem na, ani Lisa. Sanen akas, iti dati amalipatan na, ti amin gapulaeng iti maysa, alalaki. Ti self-love ket isu ti mangtet ti kinaragsak. Asan amaitet ti asino man alalaki. Adamit ni Rico na uray sabsabali ti ugali na ken Marvin. Ketamo ni Rachel anas ken pay ti healing. Ni Rico ket guwapo, nasayaat, ken napasnek, ngem ni Rachel ket kayat na pay ti agtalinayt a solo. Sa anak pa'y aredi para iti kasta abanag, inasug na.
Tibiyag ket saan laeng ang maipapan iti panagbirok iti baro a boyfriend, no di ket ti panagbirok iti kirad kalpasan ti panubo. Iti maysa a Domingo, nagrubuat ni Rachel, ken ti anak na tapno mapan makimisa. Daytoy ket maysa a tignay ti panagpasangbay iti kapiya. Nabayag neta saang kayo, ang nagbanding nga mag-ina. Kinuna ni Donna. Ket pudno met, gaputay di. Aming nga oras ni Rachel, ket naited laing ken Marvin. Ita, na amiris na at maysa a babay, ket nasken nga agbalin a nabileg. Now you know. Inasog ni Donna ken kuana. Ti leksyon ti biyag ni Rachel ket simpleng ngem nauneg. Ti pananggayat iti bagi, ket saan amay sa akinasider. No di ket may sa anasken, abanag tapno makapagayat ka, met iti sabsabali iti nasaya at awagas. Uray ni Marvin ket agpakaasi agingga iti patingga, ni Rachel ket saanen a mabaliwan. Ti biyag ket maysa adalan nga agpasango, saan nga agpasubli. Bayat ti panaglabas ti kumpas ti oras, ni Rachel ket nagbalin a maysa nga inspirasyon, iti adu a babay. Saan isuna a maysa laeng a biktima ti babaero? No di ket maysa a nangabak, iti maysa a narukop a relasyon. Ti self-love ket nagbalin a sabsabong iti hardin na, ket uray addadag iti sumarsarungkar, akas ken Rico, ni Rachel, ket amo na no kaano ti aglukat, ken no kaano ti agsera. Ti pating nga ti istorya ni Rachel, ket saan amay sa akasal iti baro a lalaki, no di ket may sa panagkaykaysa iti bukod na anakem. Ti kinaragsak na ket saan a nakadepen iti asino man. Naimbag ta na amiris ko ti pateggo. Kinuna na bayat ti panagtitigda iti anak na. Ket sa diay, iti laksid ti aminuen a sakit, nakita na ti pudno asilnag ti masakbayan. Ti biyag, kasi ti kinuna ni Rachel, ket naska na punuen ti panagayat iti bagi sakbay ti sabsabali. Dayta ti pudno, a happy ending. Ti pananglipat ken Marvin ket saan laeng a pananglipat iti maysa a tao, no di ket pananglipat iti maysa a biyag, anapno iti ubog anamnama. Ket ita, ni Rachel ket si tatalged a magna iti dalan a pinilina, ti dalan ti kinasirib, kapiya, ken pudno a panagayat. Lawag ti bigat tinangliwliwag ken kuana. Idirugi, adda ti panagbabawi, ngimita, adda ti balligi. Ti balligi ti maysa a babay asaanen a maalilaw iti manipulative asasaw. Ti balligi ti maysa nga ina anang ipakita iti anak na no aniya ti kayat asawen ti dignidad. Ti self-love ket isu ti kanta akan kanayon amang liwliwag ken kuana. Maysa a kanta ani Rachel met laeng tinangisurat iti nota ken liriko. Ket sa diay, iti uneg ti balay, ti sipnyat ket nagbalin alawag. Ti asog ket nagbalin nakatawa. Ti panipakaasi ni Marvin ket nagbalin na may salaeng, anapalabas sa saan nento na makasakit. Ni Rachel, may saan nabileg na Ilocana, ket si tatakdar amang sanggo iti baro abigat, na adda ti kired tinakem kinaragsak a puso. Isuna ket may sa testamento at ipuso a naburak, ket mabalin na mabuo manen, uray asino man tinang burak. Basta ammo ti tao no kasano ti agayat, iti bukod na abagi. Isu dayto iti istorya ni Rachel, ti istorya ti panag-move on, ti istorya ti baligi, ken ti istorya ti self-love, amang idaldalan iti pudno a kinaragsak. Ti pamilyana gagayem na, ken ti anak na ket saksi iti maysa a panagbaliw, asaan laeng a may papan iti maysa a lalaki, no di ket may papan iti panakamiris iti pudno, apateg ti biyag. Ket itan, bayat ti panangsera ni Rachel iti ridaw ti napalabas, amuna nga adda maysa a baro, aridaw nga agluklukat, maysa aridaw at ti kinalinteg, ti kinabudno, ken ti pudno a panagayat ti agturay. Ti babaero akas ken Marvin, ket awanen ti lugar iti biyag ni Rachel. Ti
Tiridaw ket naisiraanen, ket itulbek ket ada iti ima ni Rachel. Kas iti maysa a nabileg a babay, magmaisuna nga ada ti panagtalek iti bagina. Amuena ati biyag ket maysa a regalo, anasken a maayayat iti laksid ti aniyaman, apait ti napalabas. Ita ni Rachel ket saanen na maysa a nakarisk, no di ket maysa a nakaredy. Ready a mga wati ti anyaman a nasayat a banag a sumaruno. Ken ready a mangibagay ti maysa a nabileg a saan kadagiti tataw a saan a may kari iti panagayat na. Daytoy ti baligi ni Rachel. Daytoy ti pudno a self-love. Ti drama ni Rachel ket maysa a salaysay. Ti biyag a mabalin a pakakitaan ti maysa ken maysa kada tayo. Kadagiti babay a napaay, kadagiti ina a nabileg. Ken kadagiti tattao amang birbirok, iti dalan agturong, iti bukod a pateg. Ti self-love, ket saan laing a maysa a sao, no di ket maysa a desisyon na aramiden tunggal bigat. Ket ni Rachel, inaldaw a pilpilyen na ti agayat iti bagina, agsipud ta sa diyay, na amiris na ti pudno a kinaragsak. Sa diyay ti pagpatinggaan ti istorya ni Rachel, niyam ti biyag na ket itandudo, na paylaeng ti baligi, na itilaksid dagiti liday. Ti kinaragsak ni Rachel ket saan a naggapo iti sabsabali, no di ket naggapo iti unig na metlaeng. Ket dayta ti kapapatgan a banag nga ada kingkuana. Ti panakamiris ti kinapudno, ti panangdawat iti kapiya, ken ti panakagundaway iti pudno a self-love.